ye tongnai chini Tiprasa akhe chini Bru dopha rao no skang poila wo aini khaphang ni khakchangmo hambai tini yaphaih ou. Akhe tini no aini channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe tinglai di, akhe no aini channel no like ri ya khong khe like khelai di, akhe share comment khelai di hing ye joto chini Bru takhu rao no ang pal saing ou, akhe chini Tiprasa rao no pal ma saing ou. Bo keha Sailutu para se, bo khe Mizoram bai Tripura ha aroi kathaohmo para, border sam ni para se. Bodei khe chung to tongpai ou, bo khe chini Sailutu para, tini yo bo para bang toya, toya hing pho tongthaoma khe Mizoram haphung rao chung nuh hinglai tong ou. Bo se, bo khe Sailutu para. Nai tonglai di, bo para wo maha development kroi, gari gura pho phaimai ya khou, school kroi. Akhe se tong ou, tini bo Sailutu para wo. Achang khe blung moi nuh hingmo khe Mizoram thanng ha. Jang bodei khe se chini Tripura bai Mizoram ha aroi kathaohmo ni para se. Bo thanngkhlai khe Longkai tuima lainai, bo para khe khlai thanng khe. Tini bo khe no chung tongpai ou chini Bru takhu rao. Development kroi, tini lasing ye 75 bosor kaphai ha. Hing khe bo para pho no betha baluhmo para se, bo jang bo khaihkhlaimo, jang khe bo bombu thanngmo lama, bodei khe bombu thannglai ou. Bo khe thanngkhlaimo, bo khe bombu lama se, bombu para wo thannglai ou, bodei no. Bazar lama hing thannglai so khe ye tang chálaimo lama khe bo se. Bodei no bakhlai basa khe ma tong ou, tini khe chung kthoi yo phailai mi, chini bombu para pho phailai ou, Sailutu one pho phailai ou, Tharma pho phailai ou khe phailai mi Sailutu para wo. Chini takhu keha thoi ye thanng mi, ro aini video wo brao no upload khe tong ou. Akhe no nai tong di, no bai buskang wo ang malai phi nai, buskang ni video wo joto no aini khaphang ni khakchangmo, akhe bo para no phnuh thaoh ha, bo akhe se tonglai ou chini Bru takhu rao. Bo khe hamchu, khangrai búthaohmo, tuisa tuichu thaoh samo, lama kroi, school kroi, keha government pho bono bebosta la phai ya khoma para. Bo para rao khe Jampui RD block ni bsing yo kho yagmo keha Longkai Valley, Longkai Valley ni keha 4 number ward Sailutu para. Joto no khakchang ha, joto no hambai.